teka n'umunezero ntangere vy'ugusubira kubana namwe banywanyi bacu mu natwe mu makuru n'ibiganiro vy'amisi yose tubandanya gushikiriza kuri no mboreshakure yacu kandi ya nyumuhuza TV uyu ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya ngaha mu gihugu cy'uburundi na makuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye biriko biravugwa mu bisata bitandukanye gusa cyane cyane tukaza kugaruka ku mupfasun ni w'umukuru w'igihugu Angelina ndayishimiye ku byo yakoze ku munsi w'ejo mbere bamwe bikabatera kwibaza niba ateriwe yoba ari perezida n'ubwo mbere byari bishyitse mu mateka y'ibihugu umufaso ni w'igihugu akaba ari we waje kuganira n'ibihugu byo hanze ibijyanye n'imigenderanire y'uburundi n'amakungu cyahora ari igikorwa cy'umukuru w'igihugu umushyirangajwi w'imigenderanire n'amakungu hamwe n'ubuserukire uburundi mu makungu hari aho bishyika kandi undi mutekinzi wo muri leta akajyana ubutumwa bwa perezida ndashimiye ku bandi bakuru b'ibihugu ku bw'amategeko umupfaso n'umukuru w'igihugu nta kibanza afise kizwi kuko ikibanza cy'umupfaso n'umukuru w'igihugu ni ikibanza kigoye cyane igihugu n'amakunguramwubaha nka premier dame ariko ntabababashe amategeko amuha mu bijyanye no kurongora igihugu cya nkese n'ayandi mabanga yose afise aho ahurira n'igihugu ubundi umupfasoni w'umukuru w'igihugu amenya vyinshi cyane mu mabanga y'igihugu hari abamwikundwa kaza ko kugira abavugire ku mugabo yamana zibishobora gushikira umugabo wiwe narirya bishobora no guhitana umuryango we wose gusa hariho ngabakenyezi babiryohererwamwo cyane bagakunda ivyubahiro no gusayangana bagakwegera abagabo babo na matungo y'igihugu ndetse nabifuza kugira inguvu nyinshi bakinjirira umugabo mu mabanga bakamucunga bakoresheje inshuti zabo mu butegetsi ngo bene abo rero akaba ari bakwega amashari y'abakorana n'umukuru w'igihugu bakaruhira kumukwegera ni mbere kandi n'abandi bakenyezi bakunda amahera cyane ku buryo bakoresha icyo kibanza mu kwigarura ubutunzi bw'igihugu mu nyuma bakifuza gusubirira perezida abo nibo ba mbere kandi batuma umugabo aheza nabi cyane benshi bati gukunda ubutegetsi kugeza n'aho bamwe rero banifuza gusubirira abagabo babo gukunda amahera ku rugero rwo kwigarura ibisata bihambaye byinjiza amafaranga mu gihugu no kurondera ko inshuti zabo ziganze mu butegetsi byakweze ko ubutegetsi bw'abagabo babo buhera nabi cyane ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri ano makuru byose ntimuze gucikanwa n'ibindi byinshi tubiye kugaruka ko cyane cyane ko igikorwa cyabaye ku munsi we jigari reka cumi n'icyenda myandagari umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kane bikozwe n'umukuru n'umupfaso n'umukuru w'igihugu ngeri nundi arishimiye ndetse n'ibyo yanditse ku rubuga rwo rwa twiteri byose tugiye kuza tubigaruke ko ubu byo nde sabusikiribu cyangwa se abone niba utari washitinga ko kugira ngo tuje ucikagwa ntayo dushyikiriza usangize kandi ano makuru bagenzi aho bari hose kugira ngo nabo baje barashyikirwa ntabiri ko biravugwa bigezwe ku ngaba mu gihugu cy'uburundi hanze y'imbeho z'igihugu cy'uburundi ndetse no mu makungu ya kure ndabahagaze muri ano makuru ejo haheze umupfaso ni umukuru w'igihugu anjelenda yishimiye yanditse ku rubuga rwe rwa Twitter cyangwa se ekisi ati ndatewe iteka ryo guhabwa umubonano kuri uyu wa cumi n'icyenda myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kane na perezida wa guine ecuatorial y'intoki teodoro obyangwema mbazongo tuhagiranye ibiganiro bikomeye bijyanye no gutsimbataza ubucuti hagati y'ibihugu byacu twongera twigira hamwe ibisata bishasha byo gufashanyamwo ndasubire kandi gushimira perezida n'umukanyizi we ku kungene ba neza n'ingene bandanya gufatwa neza mu kirango cyose zomara hano imana ibandanye guhezagira ibihugu byacu nk'uko natanguye ano makuru mbivuga ntubwa mbere umufaso ni uw'umukuru w'igihugu ari we kuganira n'ibihugu byo hanze ibijyanye n'imigenderanire y'uburundi n'amakungu iki ubundi cyaho ari igikorwa cy'umukuru w'igihugu umushikiranganji w'imigenderane n'amakungu hamwe n'uwuserukira uburundi mu makungu akaba kandi ari naho bishika undi mutegetsi muri leta kajan ubutumwa bwa perezida ndayishimiye ku bandi bakuru b'ibihugu kubwamategeko umufasoni umukuru w'igihugu nta kibanza n'ububashi bashe nabokeye afise muri leta no muri byo vyo guserukira burundi n'amakungu imvugo agenda arishimiye yakoresheje hano ntinavuga ko yoba yarungikanywe ubutumwa n'umushinga ntahe wiwe abivuga nk'userukiro burundi afata inkingo ku bijyanye n'imigenderanire y'uburundi n'abakungu imvugo hagati y'ibihugu byacu nayo isanzwe ikoreshwa n'abakuru b'ibihugu birazwi kandi ko bishyika abafatatsi n'abakuru b'ibihugu bakagira ububasha budasanzwe ku bagabo babo ku buryo mu by'ukuri ngo abakenyezi ariwe usanga batwara ibihugu nngari ko ntibimeze gutyo bano bakenyezi barabinyegeza ntibashobora kwerekana ku mugaragaro ko ari bo bategeka tubibutse ko hari kugendekerezo ya mbere mukakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri inyuma y'amezi make cyane ubwo perezida wafu isi ndayishimiye yarahejeje gukura arenga iyo mibunyoni ari wa mbere perezida ndayishimiye atangaje cese ko umupfasun n'engerino ndayishimiye ari inaburundi icyo genda hasigaye icyo bivuga ko ba inaburundi cyangwa ububasha umuntu afise gusa igare ni uko mu mategeko y'uburundi ntibyari bwabeho ko umukanyari w'umukuru w'igihugu cyangwa umwami kazi yitwa iryo zina kumbure ngo ububasha bwa inaburundi buratanguke kwigaragaza ariko byiza byo byotomwa rwakabaho amategeko abisigura nk'uko abakurikiranira hafi by'imiyoborere ndetse n'ibya politiki bo babibonamo muri iyo shusho ni mu gihe kandi ngo gukunda ubutegetsi kugeza aho bamwe banatangura kurangura amabanga abagabo babo bakabaye bakoramo ibyo byageye birakwegera abagabo benshi nga ku mugabane wa afurika ndetse n'ibindi bihugu byinshi bikabigiriramo ibibazo bikomeye cyane reka tugaruke ku burorero buto cyane reka dufate uturorero tune tw'abakanyazi b'abakuru b'ibihugu bakwegeye abagabo babo reka dutangure kuri rayira benali kwigerekerezo y'indwi kwezi kwa cumi n'akumwaka w'igihumbi kwa magana cyenda mirongo inani n'indwi umushyikiranganzira wambere wa tunisiya generale zine eri abudine bene ari yaratembagaje ubutegetsi bwa perezida wa mbere wa tunisiya habibu bogba bene ari yari azwi cyane muri icyo gihugu kuko yari yararongoye perezida araba n'umushyikiranganzira w'intwari hagati mu gihugu imbere yo ku mushyikiranganzira wa mbere aho rero mu myaka za mirongo umunani niho yamenyekana yamenyana n’umukenyezi yitwa arayira taraberisi bunga ubucuti bukomeye uyu mukenyizi yari umuntu akunda kwinezereza bamutazira arayira jini bamwitirira inzoga ikaze bita jini yakunda ahandi bakamwita arayira Jean bafatiye ku mapantaro amubana ya Jean yakunda yakunda kwambara aho rero na generale ben ali yahavuye yahukana mu rugo rwe rwa mbere Jenerali ben ali yafashe ubutegetsi yibakanye n'umugore we wa mbere ariko nawe yahavuye yahukana mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana mirongo umunani n'umunani ndetse n'umwaka w'igihumbi kimwe amajana mirongo icyenda na kabiri perezida ben ali niwe yubakana icese na re yiratira bari basanzwe bafitaniye umwana uyu amaze kuba umukanyerezi w'umukuru w'igihugu urahira benny ar yagiye arigerorera buke bukubutunzi bw'igihugu nyuma y'imyaka cumi n'umunani ari perezida uyu bikavuga ko yarafise mu minwe yiwe hafi ibintu byose byinjiza amafaranga menshi mu gihugu byari bigoye kubona igihe isatse y'ubutunzi bwa tunisi atarafise mu ingovu uyu reyira yashyize umuryango we mu bisata byose by'ubutunzi no muri politiki y'igihugu yari umukinnyizi w'umukuru w'igihugu aguma agumaro nk'ubushinwe bwinshi cyane yafatwa nk'umugiraneza adasanzwe kubera yari arongoye amashyirahamwe menshi yitwa ko afasha imfubyi n'abakene uyu yiyama aherekeza perezida ben ari cankwe akijana yarafise kandi ibinyamakuru biguma bimwamamaza mu bihugu byinshi by'abarabu kuko no mu matora y'umukuru w'igihugu w'ibihumbi bibiri n'icyenda reyira benny ar yafashe umwanya munini cyane mu bimenyesha amakuru bituma batangura kumwikeka ko ariko ategura kuzosubira perezida benny ar yaratanguye gusaza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi reyira benny ar yaharurwa mu barabu mirongo itanu ba mbere bakomeye mu isi intwaro ya Beni ar yahavuye itembagazwa n'imyerekano y'abanyagihugu muri nzero umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe aho perezida benny ar n'umuryango bahungira muri arabiya sawudite kugeza ubu hakaba hariho umutaye mpuzamakungu urondera reyira benny ar kubera ubunyunyuzi n'amabi byamuranze mu byakuye benny ar harimo ishavuure yateye igihugu uciwe mu kwigarura ubutunzi bw'igihugu reka tugaruke kandi noneho ku byabaye mu myaka ya hafi aha kwa garase mugabe uyu ni umugore wa perezida robert Gabriel mugabe uyu akaba ariyo ntwari yahabuje intara yo kwikukira ya zimbabwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda bacikukira yabaye umushikiranganji wa mbere w'icyo gihugu yongera aba perezida wa Zimbabwe kuva mu mwaka w'igihumbi kwa majana icumi na mirongo inani n'indwe gushyika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi muri iyo myaka rero perezida mugabo yarafisa umwanditsi akora mu biro byiwe seketeri yitwa garace tombizodwa marufu yari yubakanye n'umudereva w’indege w'indegesitani gorelaza garase y'ahavuye ahinduka inshuti idasanzwe yasebuje robert mugabe anamuvyarira abana babiri kandi yaracyubakanye na Gure rigureraza arahava arahukana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatandatu uwo mwaka nyine yacye yubakana na perezida robert Gabriel mugabe yari yapfakaye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kabiri aho garase rero yarafisa imyaka mirongo itatu n'umwe gusa mu gihe robert mugabe we yarafisa imyaka mirongo irindwi n'ibiri amaze kuba umufaso w’umukuru w'igihugu garace mugabe yamenyekanye nk'umuntu akunda ibintu bizinze cyane yama mu ngendo mu mahanga kugura imyambaro imigufi ibidede n'amarori bizinze cyane ingendo ziwe zatwara ama miliyoni y'amadolari mu gihe igihugu cyawe cyari ko kirinjira mu bukene budagira izina aho niho yakuye amazina y'amatazerano nka garace guci guci akaba ari izina rya sosiyete ikora imyambaro izinze cyane mu butari yano cyangwa fesite umuguzi wa mbere mu kibanza cya fest redi uko gukunda ibisayangana grace mugabe yafatanyije no gukunda amahera maze arigaruriya cyata mu vy'ubutunzi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi mugabe yiyandikishije muri Muli... kaminuza ya zimbabwe maze mu mezi abiri gusa bace baramuha imyaabushobozi ya doctora urupapuro rw'umutsindo ubundi rusaba imyaka myinshi y'amashure guhera muri uwo mwaka w'ibihumbi 2014 na cumi na kane mugabe yinjiye muri politique arongora umuhari w'abakenyezi bo mu mugambwo PF urongoye icyo gihugu yirukanisha mabanga icegara cy'umukuru w'igihugu joyce mujuru yavuga ko ashaka gusubirira mugabe amusubiriza emerson munangagwa nangagwa iminsi yahera niko ko mugabe yateye agirisha vunyi mu butegetsi ashinga mi rya yamushingiye ryitwa jean kaghand ni ukuvuga urunganrwe rwabo bababanwa mu myaka mu gihe abategetsi benshi barabatama muri icyo gihe nyine emelson muntangagwa nawe yashinze ishami ry'iwe ryitwa arakosite maze baba barahanganye na garace mugabe ku bijyanye n'ubuzasubira robert gabriles mugabe ariko arasaza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi rw’ayo amashami abiri za nupiyefu rwagaze aho batangura gutukana ku mugaragaro ari naho havuye izi irindi tazerano rya garase Mugabe bamwita disi garase mugari kubera ibitutsi bidasanzwe byava mu kanwa kiwe uwo mwaka nyine icagira cumi kuru w'igihugu emerson i munangagwa yamenyesheje ko yahawe ishanu muri mu yahawe ishanu muri munyonyo naho aca arakugwa amabanga bivuye kuri garase Mugabe yugurase mugabe rero yayiteze kugenwa kuba icengira cy'umukuru w'igihugu ni ukuvuga icengira cy'umugabo we robert mugabe muri munyonyo rero umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe muri ahantu ngwiumwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi emelson mutangagwe yarahungiye muri afurika yepfatinya kwicwa haciye rero iminsi mike cyane kugekerezo y'icumi n'indwi munyonyo umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi gisirikare cya zimbabwe kiba kiratemba gashyira ubutegetsi bwa perezida robert Gabriel mugabe yari amaze imyaka mirongo itatu nindwi ku butegetsi kugekerezo ya cumi n'icyenda ukwezi kwa cumi nako mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi garace mugabe n'ishami ryo rya jean kagame barirukanyweye mu ngambwe za nupeyepfu mu gihe Emerson mungagawa we yashinzwe yashyizwe mu kibanza cy'umukuru w'igihugu inyota y’ubutunzi n'ubutegetsi bya garasi mugabe ngo nizo byakwegera umugabo we perezida robert mugabe aratembagazwa kandi yafashwe nk'intwari ya Zimbabwe bwe reka nanone tukaza kuri emerida marikosi imbere y'uko tugaruka kuri emerida marikosi reka tubanze tubageze ko ibyo hafi mu gihugu cy'ababanki cy'u rwanda agati habyarimana mu mwaka wiibimikimwe amajana icenda mirongo irindwi na gatatu umushikiranganji wo kwivuna abansi w'u rwanda jenerari uvenari habyarimana yaratembagaje ubutegetsi bwa perezida gorigori kayibanda mu myaka yakurikiye umukenyezi ya we wagate kanziga yateye agira inguvu nyinshi mu butegetsi bw'umugabo wiwe ubuhinga yakoresheje bwaba bwo gutuma umugabo wiwe agena abasaza be mu nzego zihambaye z'igihugu bongera barifatira mu minwe ibice bikomeye vy'ubutunzi bw'igihugu ako karwi rero k'inshuti za gati habyarimana zigaruriye ubutegetsi bakita akazu mu myaka ya za mirongo inani ntihabagize akazu batangura kuvugwa cyane mu rudandaza rwa magendu no kunyonora amatungo y'igihugu perezida habyarimana byamunaniye gufata ingingo yo guhana ako karwi bituma ubutegetsi bwe butangura kujegajega no kwidogerwa biza kunyuka mwaka w kimwe amajana icyenda mirongo icenda fpr itanguje intambara mbere bamwe mu bahoze bakomeye mu butegetsi bwa habyarimana barifatanya n'abaroberi naubero, akazu kabonye intambara ikomeye abaharanira demokarasi bakaba benshi kaciye gafata intumbero yo gukomeza urwankwo rufatiye ku moko gakoresha imyimenyerezo ya gisirikare urwa rukabisinera hamwe n'impuzamugambi urwo rwankwo rwashikanye u rwanda mu rwoko rwo mu ihonnyabwoko ryabaye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane nkuko byagenze ahandi ukwiganza k'umufaso niwo w’umukuru w'igihugu n'akerwe byakweze itembagazwa n'ihera burundu ry'ubutegetsi nk'uko tubigarutse ko ubu ni uburorero bukeye muri bwinshi ku isi aho abakanyenzi b'abakuru b'ibihugu bakwiye abagabo babo gushika aho ubutegetsi butembagara umukanyenzi w'umukuru w'igihugu ategazwa kumenya kwigengesera akamubera umuhanuzi mwiza ariko atamwinjire mu kazi bitabaye gutyo rero aramukwegera umupfasun ni umukuru w'igihugu kandi ngakunda ibyubahiro amaherena n'ubutegetsi nta nkeka nange ko akwegera umugabo wiwe mu mabanga yiwe ngo rero amakuru aragezwe ko muri kano kanya twagera tugaruke ku byabaye ku munsi weje ku byatangajwe n'ibimenyeshamakuru bitandukanye bivuye kuri tuwiteri y'umupfasunil mukuru agenda yishimiye aho ubwiwe yari yariyigiriye aho vyari baye bwa mbere 'umufasoni wumukuru w'igihugu ari waja kuganira n'ibihugu vyo hanze ibijanye y'u y'uburundi n'amakungu iki ikaba carri igikorwa cy'umukuru w'igihugu umushikiranganji w'imigenderani n'amakungu hamwe n'ubuserukiro burundi mu makungu haraho kandi bishika undi mutegetse muri leta kajan ubutumwa bwa perezidat yishimiye ku bandi bakuru b'ibihugu ngayo rero ugira ico ushikirije muri commentaire bivanye ubagejeje ko nde subscribe cyanke sabone niba utari wafina ko kugirango tucikanwe nadushikiriza usangezan'makuru bagenzaaho bari hose kugira kandi baje barashikirwa niba biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'uburundi hanze imbe z'igihugu cy'uburundi ndetse no makungu yakure ni tv tivi mana iba hezagire mu bikorwa ayu vyamisi yose muri ko murakora